Phung kaham logerok, bahai tongbai kha khai kaham tongbai na, hwnkhe tini Russia thang tongo, hwnkhe nirok je video paisak nai tongdi, hwnkhe tak o panda thang, panda thangnai ba ang to panda o to tongya no sudu tungwi kai phaidiro no, hwnkhe nirokno ang mayung kuphur rok hoite ba tei twi kotor rok phunuknai hai se nirok je video paisak nai tongdi hambai, hwnkhe nirok naidi olai. Gari to ready, hwnkhe oro Tang Maharani bazar o, hwnkhe Dumbur o thangani ready no, hwnkhe nirok je video paisak nai tongdi hambai. Tirtho mugo sok phaina hai se belai risk ulai naidi, hwnkhe je nirok video paisak nai tongmani bang hambai. Hai jan pran rogwi gari chalok twi video swnaima tongo nirokni bagwi se. Hwnkhe besi kwbang nirokni bo ang request khaijaya hai se su subscribe, like, share khaijabai di aswkno. Hwnkhe kisa ni bang khai rwbai di. Nini loge rokno aswk kha nangwi khai rwjabai di aswkno hai se. Hwnkhe je video paisak nai tongdi nirokno mayung kuphur rok, korai kuphur rok tei phunuknai kho hai se nirok je video paisak nai tongdi. Ha jan rogwi video swnaima tongo nirokni bagwi se hai se. Belai risk hai se lama rok. Naidi ayang ni bwrwi kaham kaham naidi ule. Na phaini hwnkhe pas na phai bai ma bai se amo trok se heroine ayang ni hwnkhe. Bwrwi kaham mang se. Ha tai kuchungma kuchungma hai thik thik se tong bai khe yapar twk rok. Nayok ki mang se. Nirok nugwi tongkha na mayung kuphur. Ule. Hwnkhe ta ang thanglai tongo chwng Russia o. Omo hwnkhe mondir ghat ule pool. Pool o twi rok khok tong bai. Ule oro ni khe no borok gari, oi, gari hwnsi no oro ni khe no borok rung kai ma thang bai bo. Hwnkhe omo o nirok khakai tongkha na twi kwcharo twma bo, omo tei khe rojak nirok khakai tongkha na hwnkhe borok hwnkhe twi kwnwi kwcharo a charge mane a charge khai tongo ta hwnkhe a pona phiyogwi borok oro hakhe tongo ule hwnkhe jemon watwi phailaha songlaha hwnkhe borok oro a charge khaimano phiyoknai hai se hwnkhe ule. Nirok nugwi tong hwnna. Khe omo no mondir ghat. Tirthomuk laiwi phaibo. Oro ni khe rung supply khaijak thungno. Oro ni khe no. Hwnkhe ule chwrai bwsa rok. Ule. Oro ni khe no supply khaigo ule. Oro ni khe no ule. Naidi. Oro ni kheno rung nakra bagan o thango. Omo mondir ghat, omo no mondir ghat hwngo. Hwnkhe nirok je video paisak nai tongdi. Nirok nugwi tong hwnna, o nakra bagan naiwi phaibai philaha phirok bai philaha rung bai khe ulai. Hwnkhe nirok nai tongdi. Je video paisak ang teibo phunuknai nirokno. Naidi, lama ekdam haya se. Je lama haya sanai kok kwrwi, lama ekdam haya. Lama hai swnajak mani se kwrwi. Belai kosto khe gari chalokma tongo. Hwnkhe video rok bo kaham khe chakmaya wng tongo hakhe no. Hwnkhe nirok nugwi tong hwnna ulai ta kwtal hai fencing swnamani. Nirokno ang ulai pura phunuk tong kha nirok naidi. Twma hwnba le naido, ayang hwnkhe tak ayang left side digi hwnkhe omo sing se chwng tak lama swnam bai khe o fencing to dungbai le ha. Fencing swnam bai khe chwng omo sing se lama mangnai. Twma hwnba le ayang aswk je lama chini bo tak twma hwnsinai jaga kwbangma ayang je omo tak lama soho. Bo thung Bangladesh se khopjak pho, ayang rokni border fencing rok je tongmani, bo thung no rosai na paibai le ha ule, nirok nuk tong hana, kisa phano agini je ayang ni border rok kwrwi kha, he kwtal swnajak hai, tak swnajak tongo, hwnkhe o swnajak bai le ha, hwnkhe o lama rok chwng pura Bangladesh no chwng roi ma, hwnkhe map o omo tei hai khe phunukjak, hoite bo kap rok hinwi sao ta, bono to ang siliya hai se. Hwnkhe ule nirok nuk tong hana ule oro hai gate kaisa swnai rojak laha. Tak o ayang fencing takni kwtal ule nirok nugwi tong hana. Takni kwtal omo fencing, border fencing swnajak bo paila hwnkhe Omo sing se chwng ma thang phisinai lama. Ulai nirok nai tong hana, ulai omo sing se chwng tak lama ma thang phisinai. Nirok nai di. Ulai omo sing se chwng tak ma thang phisinai. Omo fencing paila hwnkhe nirok nugwi tong hana. Hinkhe ayang sing khe hai khe khogwi chwng ma thang sinai. Hinkhe aswk jaga kwbangma. Bo bahai khe le Bangladesh ni le agi le twma khe le swna lai kha borok. Hinkhe bono ang sak nai tongdi hambai. Loge rokno kha bai no. Hinkhe bwkha bai hambai ma rok hai se. Hinkhe nirok ani video no, ani vlog video no nirok like, subscribe, share belai khe nang tongo hai se ani bangwi, hinkhe nirok khairok jabai di, hinkhe aswkno hambai. 8 number para look naibai di ule. Roisa 8 number para. Nirok je video pai aswk nai tong di. Tak sok phai lai drok ho. Rung, rung naigra di, lai thang pai ni ho. Ha de. Je video pa. Wo! Pa! Lon pe khamum le. O, o, o. Pa, bwkha thotho. Pa, bwkha hai srwng sing pai sibu. Pa, kirila hai sini rok bahai ani reaction wng tong rok nugwi tong hai si. Risk tong belai ni. Kene rok je video pai sak nai tong ni. Tei mungsa ya si twi kotor nai ni hwnkhe roisa phai sidi. Tei mungsa le nukya, mungsa le maya. Rung chok tongo nai di. Thik khe rung chok tongo. Rung chok tongnai se. Try khaimani rung. Nai di views bahai bo belai views naithok hai se. Nirok nai tong di nai di. Belai tongthothok. Nare, bwswk tongthok chathok khe chwng tong tong. Roisa bari bo. Nirok nai ani musuk bai lang khe phainai phaibai di. Belai tongthok, belai chathok. Belai tongthok chathok. Yang tei twi kotorma tongkho, oro khe chwng hai twi bupra o kho. Nadi, yang khe para rok. Na belai kolok twi bai se bai pasina pasina wng paila hai se. Chogo rwngya hwnkhe hai ekdam agok romaya. Hwnkhe ang onek try khai nai na ha, ang charo manliya haini bagwi. Yakai se ma rw sibo. Hwnkhe norok belai nuk tong hana belai tongthok. Hwnkhe norok phaidi, nai phaidi. Nakra bagan rok belai tongthok hai se omtwi hai kheno. Hwnkhe omo khe Roisa 8 number hwnjago para. Norok nai di hai se. Belai views naithogo. Thik khe parking khai tongo. Thik khe parking khai tongo norok nai di. Hwnkhe finally loge rok nirok nugwi tongkha na, hwnkhe ang tak haino borokno tungwi ang nok phirok tongo, hwnkhe aswk video to phunuk mani ang norokno kaham khe. Hai phano nirok je ani video no nai tongmani bagwi belai belai hambai, jara nai tongnai rokno, hwnkhe ano nirokni thani ani bagwi aswkno koimung, nirok ani vlog no, ani video no naiwi nirok like, comment, subscribe, share khaijabai di. Hwnkhe aswkno nirokni ani koimung tongnai. Hwnkhe nirok sara no ang mungsa kwrwi, ang to bo to swkang sai khibijak. Hwnkhe aswkno.